Қарашаның 25-і мен желтоқсан айының бір аралығында Екібастұзда беларусьтық аяқ киімдердің жәрмеңкесі өтеді. Онда ерлер мен әйелдерге арналған аяқ киімдердің 600-ден астам үлгілері ұсынылған. Бастысы беларусьтық тауардың сапасы мен жайлылығы келіскен. Біз беларусьтық аяқ киімдер әкелдік. Тауарлардың барлығы сапалы. Ыңғайлығы соншалық аяқта бар жоғы білінбейді. Бұл жердегі аяқ киімдер көбіне проблемалы аяқтарға, яғни балтыры жуан және аяқ сүйектері шығыңқы адамдарға арналған. Аяқ киімдердің сан түрлі үлгісі ұсынылған жәрмеңкеде кез келгенін бөліп төлеу арқылы да ала аласыз. Қысқа аяқ киім топтамасы толығымен табиғи бұзау терісінен тігілсе, іші қой терісінен тұрады. Сондай-ақ олар ортопедиялық үлгіде. Вся обувь из натуральной кожи, с противоскоростной. Барлық аяқ киімдер табиғи былғарыдан жасалған. Мұздан қорғайтын табаны бар, суды сіңірмейтін негізгі материалдан тұрады. Аяқ киімнің іші қой терісінен тігілген. Сондай-ақ аяқ киімдердің табаны да сапалы. Геллік полиуретан мен арнайы каучуктен тігілген. Бұлар әсіресе қыс мезгілінде мұздан жақсы қорғайды. Мына фирма Белорусский деп отыр ғой. Бұрыннан алған жоқпын, да қазір аяққа өте жайлы, ыңғайлы, обслуживание қыздарға көп рахмет. Бәрі жақсы, үлкенінде келдік, кішінде келдің, өзің таңдағанымызды алдық. Айта кетейік, жәрмеңкеде аяқ киімнің барлық өлшемі бар. Әйелдер аяқ киімі 36-дан 43-ке дейін жетсе, ерлер қауымы үшін 40-тан 49-шы өлшемге дейін жетеді. Эта моделька хорошо пользуется. Аяқ киімнің бұл үлгісі жиі ісініп тұратын аяқтарға арналған. Онда қосымша резеңке бар. Башпайларының үстінде сүйектері биік орналасқан адамдарға ыңғайлы. Табаны гелден жасалған. Мұздан тайып кетпейді. Қатты аяздарда сынып, жарылып кетпейді. Аяқ киімнен бөлек жәрмеңкеде остеохондроз, омыртқа жарақаты, бүйрек ауруы асқынуынан қорғайтын емдік белдік пен тізе қаптарды да табуға болады. Ну вот я взял все. Спасибо им. Молодцы. Ну что я могу сказать? Обувь хорошая. Атаулы жәрменке Абай көшесі 72 мекен жайындағы АБЦ Беркут күзет агенттігінің жанында орналасқан бұрынғы Арал дүкенінің ғимаратында орналасқан. Таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін демалыссыз және үзіліссіз жұмыс істейді. Подберем модельки на любой. Беларусьтық аяқ киімдердің жәрмеңкесіне келіңіздер. Талғамыңыз бен таңдауыңызға келісетінін тауып береміз. Сіздерді асыға күтеміз.